dam cio hna maw? 2026 May ni 18 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawl ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Pastor pakhat tal in Chuncung khuami pahnih SSPC ralkap nih an tlaih hna. Chuncung khua um SSPC ralkap 11 sniper kahnak in an thi. Chinram Hakha peng Chuncung khua i a ummi Baptist Khrihfabu pastor pakhat le tualchungmi pakhat cu ralhrial in an i dornak ramlak hmun pakhat ah SSPC ralkap nih zing ah an tlaih hna kong tualchungmi cheukhat nih Lungmali Post ah an chim. Falam Hakha lampi humhak ṭhan ding in rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu May ni 14 zanlei sang ah khan Chuncung khua ah an lut i May ni 15 zongah khan Chuncung khua tualchungmi hna umnak inn pasarih leng an khang. Cu chungah Chuncung khua in a chuakmi SSPC ralkap cheukhat cu tualchungmi cheukhat an i dornak ramlak hmun pakhat ah an phan i pastor pakhat tal in tualchungmi pahnih an tlaih hna hi a si tiah kan theih. Chuncung khuami pakhat nih cun May ni 16 zing ah khan Chuncung khua in a chuakmi SSPC ralkap cheukhat cu tlaih a tongmi Chuncung Baptist Khrihfabu in Pastor Reverend William le Pu Nam Ceu an i dornak Laikuang ah an lut i atu bantuk in an tlaih hna hi a si tiah Lungmali Post ah a chim. May ni 15 zongah khan Hakha khuapi he meng hra hrawng aa hlatnak Chuncung khua i a ummi SSPC ralkap pawl cu Chin hriamtlai ṭangṭi phu nih sniper in an kah hna i minung 11 an thi tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih fehter in an chim ve. A thimi lakah cun SSPC ralkap pawl nawl a petu battalion commander tiin kan ruahmi pakhat zong aa tel. Kaphnih kar kahdohnak ah hin SSPC ralkap nih drone in atu le tu bomb an thlak lengmang nain Chin hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Bawipa thawng in kan him. Cun Chin ralkap hna nih Laikua para, Tower tung tlangzar le Ramthlo khua ah hmunhma thianghfalnak kan tuah i an hlonhtami SSPC ralkap ruak paruk zong kan hmuh tiah ralhmai thawnglaknak hrampi nih cun an chim chap. Tidim khuapi kah aa timmi CPU CPA ṭangṭi phu in ralkap pahra leng nunnak a liam hnu ah an kir dih ṭhan. Ralhrialmi tualchungmi hna kir cang ding in ZRA EC nih an chim. Chinram Tidim khuapi lak kahdohnak cu Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland hruainak in Chin People Union, Chin People Army, CPU, CPA le ṭangṭi phu pawl nih kalpi an timh nain Tidim Taingen kar kahdohnak ah ṭangṭi phu in ralkap 12 an nunnak a liam i May ni 15 ni thawk in Chinram thlanglei panh in an kir ṭhan dih kong ralhmai thawnglaknak hrampi nih an chim. Tidim khuapi lak kahdohnak kalpi an timh timi thawngpang ruangah May ni 2 ni thawk in Tidim khuapi ah SSPC ralkap nih thazaang 600 hrawng an chap i PDF Zoland nih an humhakmi Kennedy tlang sakhan zong SSPC ralkap nih May ni 5 zanlei sang ah khan a vawilinak an lak khawh ṭhan. Tidim Taingen kar kahdohnak caan chungah CPU, CPA le ṭangṭi phu in ralkap 12 an nunnak a liam i minung 30 leng nih hliamhma an tuar tiah theih a si. May ni 2 in ni 5 tiang nili chung Tidim Taingen kar kahdohnak ah khan Tidim khuapi lak kahdohnak kalpi a timtu PDF Zoland tel in Chin Brotherhood chungtel CPU, CPA le PDF ṭangṭi phu in ralkap 12 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 30 leng nih hliamhma an tuar. Cu hnu ah May ni 15 ni thawk khan ṭangṭi phu pawl cu an umnak hmun cio ah an kir ṭhan cang hna. An ralkap nunnak liammi hliamtuarmi an tam ruang le Chinram thlanglei Magway ramri lei ah SSPC ralkap nih thazaang a thong leng in an chap ruangah hin an kir hi a si men lai ti kan zumh. Chinram thlanglei ah. SSPC ralkap an lut lai timi thawngpang ruangah kham hna ding in an kir hi a si kho men tiah ralhmai thawnglaknak hrampi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. SSPC ralkap he a ṭangṭimi ZRA EC in ṭuanvo ngeitu Joshua Zomi zong nih Tidim khuapi chuahtak in a zaammi tualchungmi vialte kir dih cang ko u. Zaam a hau ti lo, thinphan ding le ṭih ding pakhat hmanh a um ti lo, tiah a chim kong Surbung Time nih a langhter. A luancia May nikhat zongah khan ZRA nih cathanh an chuah i Tidim khuapi cu Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland le Ṭangṭhi phu nih kah ding in timhlamhnak an ngei cuahmah i ZRA EC nih mah unau kar ah thisen i chuah le Tidim peng chungah kahdohnak tuah an duh lo ruangah kahdohnak kalpi lo ding in Kachin ralkap KIA le PDF ṭangṭi phu hna sinah nawlnak le ralrin peknak an tuah kong an langhter hnu ah Tidim khuapi i a ummi SSPC ralkap pawl cu ZRA EC nih humhimnak an lakpiak hna tiah kan theih. Cu pinah a luancia ni tlawmpal ah khan Chinram cozah chungtel CDF Tonzang nih an humhakmi Tonzang khuapi lak ṭhan ding in SSPC ralkap le ZRA EC fonh nih Tidim khuapi le Cikha khuapi lei in an nam cuahmah kong theih a si. Mizoram Aizawl khuapi ah kum 31 nungak pakhat thlalaawng in a tla i a nunnak a liam. India ram Mizoram ramkulh Aizawl khuapi ah May ni 15 ah khan Lalramchani kum 31 DDK Aizawl Junior Technical Assistant ṭuan liomi cu thlalaawng in a tla i sizung an kalpi hnu zanṭim suimilam 12 ah khan a nunnak a liam kong Mizoram thawngzamhnak nih an chim. Nungak Lalramchani hi Aizawl Bawngkawnsau ah a naule he mi inn hlang in khuasami an si. Thil sining hi hmutu an um lo nain zan i zun in a kalnak ah thlalaawng in a tlak sual zumh a si. A ruak hi sibawi hna nih an hlai hnu ah an umnak khua Dungtlang ah an kuat tiah theih a si. Saw khuapi a phanmi SSPC nih tualchungmi pahnih an thah hna i mino 27 pehzulh in an tlaih hna. Magway ramṭhen Saw khuapi ah a phanmi rallam sialmi SSPC ralkap nih tualchungmi pahnih an thah hna i mino cheukhat pehzulh in an tlaih hna kong Yuan in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. May ni 15 ah khan Saw khuapi nichuahlei ah SSPC ralkap nih hriamngan le hriamhme an kah caah tualchungmi pakhat a nunnak a liam i zan suimilam pakua hrawng zongah khan Saw khuapi luhnak pumpaluk chuihnak hmun pawngah tualchungmi pa pakhat an thah ṭhan tiah theih a si. Saw khuapi ah SSPC ralkap nih zan aa thawk in tualchungmi umnak inn pawl an luh hnawh i minung 27 an tlaihkhih hna. Cu chungah nuva a simi tuah nga an i tel. Tualchungmi pahnih an thah hna i an ruak an khangh hna tiah Yuan Lindan chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. May ni 15 ṭhiam ah khan SSPC ralkap nih Saw khuapi chungah umnak inn cheukhat an bauh i sui, tangka, cycle le thilri cheukhat an firpiak hna. Cu pinah SSPC ralkap pawl cu khuapi chungah hmunhma an la i tualchungmi cheukhat sinah tirawl an hal hna tiah theih a si. Kawleng khuapi ah umhmun khuarmi SSPC cu zu le rungrul thahnak sii an i din sual ruangah minung pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Kawleng khuapi ah umhmun khuarmi SSPC ralkap 30 leng cu zu an ngeih ti lo ruangah rungrul thahnak sii he cawhmi zu an din sual i minung pasarih an thi. A dang cheukhat cu sizung ah an kuat hna kong tualchung mi nih an chim. A luancia May ni 13 zanlei sang ah khan Kawleng khuapi ah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl cu zu din dingmi an ngeih ti lo ruangah rungrul thahnak sii he cawhmi zu an din sual i minung pasarih an thi. Cu pinah a dang cheukhat cu Wintaw khuapi sizung ah an kuat hna i an dirhmun a chia ngai tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Kawlin peng ngandamnak lei rianṭuantu pakhat nih a chimmi cu SSPC ralkap pasarih an thi timi hi thawng dikmi a si. Rungrul thahnak sii an din chih ruangah an chungril nih a tuar kho lo tiah fehternak tuah in a chim. Rubbing alcohol le rungrul thahnak sii hi muici aa khat nain an rim aa dang. Sizung operation tuahnak khaan thianhnak ah hmanmi a si. Sii a rianṭuan ning a ṭhawn tuk ruangah din sual ahcun thih khawh a si tiah a chim chap. Bangkok ah tlanglawng le bus i pah ruangah minung paruk an thi i minung pahra nih hliamhma an tuar. Thailand ram Bangkok khuapi Ashok ram ah pakua lampi Makasan sang chung um airport rail link hleidonh tangah thilri phurtu tlanglawng pakhat le khualtlawng hna phurtu bus pakhat cu fak ngai in an i pah ruangah meikanghnak a chuak i a tlawm bik minung paruk an thi. A dang pahra nih hliamhma an tuar kong theih a si. May ni 16 zanlei suimilam pali hrawng ah khan thilri phurtu tlanglawng he aa pahmi bus nih hleidonh khamnak cu fak ngai in a pah hnuah mawṭaw dang pakhat cu meikang nih a tlaih chih. Cu pinah a pawngkam i a ummi mawṭaw le cycle pawl tam ngai an rawk chih tiah theih a si. Thil can hnu ah meithat phu le mi bawmchantu phu an rak phan colh i chanchuahnak rianṭuan an thawk. A hmasa thawngtheih ning ahcun khualtlawng bus chungah a tlawm bik minung paruk ruak hmuh a si i hliamhma tuarmi pahra hna cu naihniammi sizung ah rianrang in an kuat hna tiah an langhter. Nawlngeitu hna nih thil cannak hmun le tlanglawng lampi ah thil sining theih khawhnak dingah hlathlainak an tuah cuahmah lio a si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling.